Kɛkɛ, wa ya kple tso ɔ shi. A kɛ ya kple tso ɔ shi. Kplemi ɔ, a tlo kɛ, a kɛ ya kple tso ɔ shi. A ke a wɔkɔ lɛ. Wow. O baa tsu mi lo? Asafoanyɛ totsumɛ, nɛ ji Kle wɛtso ɔ asafoanyɛ, lɛ e nyɛɛ kple be nɛ e kɛ bi ɔ nɛ. Kple do kusumi ɔ mi nɔ́ nɛ wa hii ɔ nɛ. Jua nɛ o nɛ kpa lolo, ke jua kpa wa baa ya we mi. Se jua nɛ o nɛ kpa lolo. Wɔ yo mɔ nɛ ma nɛ, Nii Labia, yomo ɔ e tlo se e tlo we kplemi ɛ. Gbugbla kusum ji nɛ wa hiɛmi ɔ nɛ. Tso ɔmɛ nɛ a hii ɔ tsɔɔ kaa a ke a sume nɛ nɔ kpa ba sɛ a kpɛti. Ma nyɛ hu nɛ bi ɔ nɛ, lɛ nɛ e wo e hiɛ ɔ nɛ. Yeah man. E pee tsuaa. Wa na ni komɛ a dla e kaa yihi se nyumuhi. Wa baa bi mɛ ní nɛ e je nɛ a dla jamɛ a dla mi ɔ. Ye bra, wa ngɛ omanye biɛ kɛ ba STTV and radio. Ní nɛ ko ji wa dla kaa yihi ɔ, jeha sunu wa dla ja. Wa nyɛɛ wa dla kaa wa baa wo yihi tadehi. Se yimu ji wɔ, nɛ wa woɔ yihi tadehi, nɛ wa fii bohi hu, wa tsɛ̃ subɔi hu, wa buɔ mɛ tuhi. Nɛ jeha sunu ɔ nɛ wa ngɛ ja pee ɔ nɛ. Yoo, kɛ ji o bi ɔ kɛɛ? Meshak. Meshak. Meshak Tata Adiko. Benɛ lɛ hu e yi gbi nɛ e tsɔɔ kaa ja ji kusumi ɔ e dla mi. Nyumu ɔmɛ a nyɛ a dla kaa yihi. Yihi ɔmɛ hu a nyɛ a dla kaa nyumuhi. Be ɔ Tɛtɛ Meshak, lɛ hu benɛ lɛ hu e ye gbi nɛ. Wa baa nɔ, nɛ wa kɛ ni komɛ hu baa tu munyu. Yoo, o pee nɔ. Mo pee nɔ. Kpelɔ nɔ́ wa ngɛ doe ɔ nɛ, Gbugbla kpelɔ nɔ́ wa ngɛ doe ɔ nɛ. Prampram Paramount Chief, lɛ hu e ba su hyɛ. Kɛ Paramount Queen nɛ ji Prampram, Naa Osabu Abe Kake, Manyɛ Kenke, Manyɛ Hiahia, Manyɛ Shosho, lɛ e wo e hiɛ ɔ nɛ. Kɛ Asafoanyɛ Ojadam nɛ ji enyɔ, lɛ hu lɛ nɛ e hii si ngɛ hiɛ ɔ nɛ. Mo o ngɛ hyɛe ɔ nɛ kɛ e se nɔkɔtɔma amɛ, Manyɛ Kake too pɛ, Manyɛ Kenke, Manyɛ Hiahia, Manyɛ Shosho, Manyɛ Hiahia, lɛ nɛ e hii si ɔ nɛ. Prampram Paramount Chief, lɛ hu lɛ ji ní nɛ e to bo nɛ e hii si ɔ nɛ. Nɛnɛ Waka. Nɛnɛ Waka kɛ e se otsiamɛ kɛ e se nɔkɔtɔmahi. Welatsɛmɛ tsuaa puɔ si ngɛ hyɛe. Sɛtsɛ Odɔnkɔ, ní nɛ too tsɛ ngɛ Gbugbla ma, lɛ hu lɛ nɛ e hii si ngɛ lejɛ ɔ nɛ. Sɛtsɛ Odɔnkɔ Kake too, lɛ pɛ nɛ. Otsiamɛ Tsiakɔ Aŋmɛ, lɛ nɛ e hii si ɔ nɛ. Kake too pɛ. Gbugbla ma kusumi wa ngɛ pee nɛ ji Gbugbla ma kple do ji ní nɛ wa ngɛ hyɛe ɔ nɛ. Kaa bɔ nɛ i de ɔ, ke wa kɛ manyɛ nɛ ji ngɛ Prampram tsuaa kake baa tu munyu. E piɛ kaa wa nɛsu manyɛ nɔ nɛ wa kɛ lɛ baa tu munyu. Naa Osabu Abe. Manyɛ, o pɛ nɛ wa ngɔ manyɛ bie. Manyɛ ba o. Nyɛ tsu manyɛ ba. Manyɛ ba, kɛ we bi. A, Saminya. Weku kɛ nina? Nɔ fɛɛ nɔ ngɛ saminya. Nitsɛ o nɛ? Yoo, e mohu ngɛ saminya. Mo ngɛ ma yi ba. Mawu nɛ hyɛ wɔ tsuaa ngɛ ma a mi. Ni mɛni kɛ a le hu a bi ɔ, kaa bɔ nɛ o he pee fo nɛ o hi si nɛ ɔ, mo nɛ a kɛ ngɛ first Kpledo, nɛ a kɛ a je kpo, a je kpo ɔ, wa ngɛ hlae nɛ o gbla mi bɔ kɛ tsɔɔ wɔ. Yoo, o pee nɔ. Kekle ɔ, ye biɛ ji Naa Osabu Abe, Paramount Queen Mother of Prampram Traditional Area. Biɛ kaa a je kpo ɔ nɛ wa de ɔ tsɔɔ kaa ke first Kple ɔ, wa jeɔ yoomo ɔ kpo. Nɛ ke wa je lɛ kpo ɔ, ke yoomo ɔ yaa wɔ si loo a kɛ lɛ yaa tu ɔ, e sɛ nɛ nɔ ko naa e yi se. Nɔ he je ɔ wa peeɔ a je kpo ɔ, konɛ nɔ ko ko na yoomo ɔ yi se. Nɔ ji a je kpo ɔ nɛ wa hɛ pee ɔ nɛ. Wa baa bi kaa nɛ ji enyɔ nɔ ɔ, nɔ hu ja baa ya lɛ lo? O pɛ nɛ dabi, enyɔ nɔ lɛ be lɛ ja ya. Enyɔ nɔ lɛ yaa kɛ ha ma mumi nɔ fɛɛ nɔ. O baa nyɛ, o baa du. Nɔ lɛ be lɛ ya kaa first nɔ. Wa bi ɔ, mɛni sɛ gbe ngɛ kɛ ha nɔ fɛɛ nɔ? Yoo, kekle ɔ ma ha nɔ fɛɛ nɔ. Ni nɛmɛ nɛ ngɛ ma a mi, ni nɛmɛ ngɛ ma a se, gbugblaa lihi nɛ a ngɛ ma a mi kɛ ma a se tsuaa. I ngɛ mɛ tsuaa jeha hae. I ngɛ mɛ jeha hae, nɛ jeha a ba na wɔ. E piɔ kaa jeha ko nɔ, wa na we lɛ kikɛ. Ke e su Kpledo ɔ, wa fii wa nya a he. Benɛ COVID ɔ ba, e pee kaa Kple ɔ, wa pee we lɛ tutuutu, wa peeɔ lɛ fa kɛ fa. Se piɔ nɛ hiɔ ho ɔ, mwɔnɛ ligbi nɛ ɔ lɛ ɔ, blɔ fɔ si kɛ ha wɔ kaa a sa nɛ waa ye jeha saminya. No ɔ, i ngɛ nɔ fɛɛ nɔ babae hae, konɛ a nyɛ nɛ a ba, nɛ waa pee kake nɛ wa kɛ do Kple ɔ. Nɔ fɛɛ nɔ e do Kple ɔ ngɛ bua jɔ ɔ mi. Wa hla we gidigidi, wa hla we pɛ. Se kake peemi pɛ ji nɔ́ nɛ wa ngɛ hlae ngɛ gbugblaa ma a, nɛ ma a ní e ya nɔ. Yoo, sɛ gbi nɛ manyɛ ngɛ gbugblaa ma e ha nɛ. Ke o ye e nine abɛku nɔ ɔ, wa ngɛ asafoanyɛ Ojadam nɛ ji etɛ. Blema a deɔ ke mlaa gbo. Mlaa gbo ji ke o pee nɔ́ yaya, a baa wo la. Nɛ ke a wo la mi ɔ, nɛ o tsɔɔ we kaa e sa nɛ o mikli fu nɛ o ya nɔ kunɔ. E sa nɛ mo hu o piɛ nɛ a do. Nɛ nɔ ko ya wo lɛ la, matsɛ ke wa ko ya, matsɛ ke wa kpɛ. Lɛ hu e ba sɛ Kple ɔ mi nɛ e do eko. Nɛ ke a wo la nɛ a kɛ do ɔ, tsa pi nɔ́ ko yaya nɛ no he nɛ e baa pee pɛ kɛ níhi, waa kpa mɛ pɛɛ kaa a na he tsui. Nɛ mɛ tsuaa kɛ bua jɔmi nɛ waa do Kple ɔ nɛ tue jɔ ɔ ba gbugblaa ma. Tsua nɛ ma nyɛ nɛ ba. Yao, benɛ asafoanyɛ Ojadam nɛ ji etɛ, lɛ hu benɛ e ye gbi nɛ. E ke sɛbi taflatsɛ, numlɔ kpakpa na a wɔ lɛ la mi. Se ke se nɛ a bo he ɔ, la, mɛnɔ po baa nu o he ngɛ ma a mi? Yoo, e piɔ kaa ke ji o hyɛ nine tsa nɔ ɔ, kaa bɔ nɛ i de ɔ, nimeli ke loo pi po wo nyɛ se pe ngɔɔ lɛ mohu. Prampram Paramount Chief, nɛ ní Waka, Nɛnɛ Waka nɛ ji etɛ. Nɛnɛ Waka nɛ ji etɛ, lɛ hu lɛ je e hi si ɔ nɛ. Ke o hyɛ wa abɛku nɔ ɔ, Welatsɛ Sɔse, lɛ hu e tsa nɔ, lɛ nɛ nyanyina fɔ ngɛ kuɛmi ɔ nɛ. Ke ji o hyɛ Welatsɛ Sɔse e wa abɛku hu, e nine jurɔ hu ɔ, o baa na kaa Sɛtsɛ Odɔnkɔ, lɛ nɛ e tsrootsɛ nɛ ji matsɛ ngɛ gbugblaa ma. Yoo, nɔ nɛ ji o hyɛ wa abɛku hu ɔ, o baa na Otsiamɛ Fiakɔ, lɛ hu lɛ nɛ e hiɛ somu yie, nɛ o ngɛ lɛ hyɛe ɔ nɛ. Yoo, jeha nɔ́ ji ní nɛ wa ngɛ hyɛe ɔ nɛ. Jeha nɔ́ ji ní nɛ wa ngɛ hyɛe ɔ nɛ. Yoo, a ke a sume basabasa, waa pee kake, nɛ sɛbi taflatsɛ, wa kɛ hyɛ jeha. Ejakaa lohwe ko kaa bɔ nɛ i de ɔ, e yi enyɔ, e mikli kake. Se ke a ngɛ ní hyɛe ɔ, a ngɛ nɔ, nɛ ní ɔ hu yaa mikli kake mi. Mɛni ba nɛ sa nɛ ba lɛ ja? Ja ji je sane. Wa ngɛ nɔ tsae nɔ. E piɔ kaa wa kɛ Prampram Paramount Chief hu baa tu munyu, nɛ e ha ma bi tsuaa jeha. Nɛnɛ, wa ngɔ manyɛ bie. Yoo, manyɛ nɛ ba. E ha ma tsuaa jeha. Jeha be nɛ mi ɔ, wa nɔ́ fɛɛ nɔ́ nɛ wa ngɛ hlae e ba wa hlami. E ha nɔ fɛɛ nɔ jeha ekohu. Kɛ ha jeha be nɛ mi ɔ, wa be hiɔ yayai a nya, je kpakpa ba na wɔ. I daa nɔ fɛɛ nɔ si, wa hyɛ wa he nɔ saminya, nɛ mi nɛ nɔ jeha kpa nɛ ba na wɔ, nɛ wa ye jeha nɛ e ngɔ. Tsua nɛ o ma nyɛ a ba. Yoo, nɛnɛ, o pɛ nɛ o biɛ pɛ wa ngɛ hlae. A tsɛɛ mi Nɛnɛ Tɛtɛ Waka ji etɛ. Benɛ Nɛnɛ ye gbi nɛ e ke jeha, tue jɔmi pɛ nɛ a kɛ ye jeha. Enɛ ji Nɛnɛ Waka nɛ ji etɛ, Prampram Paramount Chief. Lɛ ji ní nɛ wa kɛ tu munyu piɔ nɛ. Nɛ o nya via. Yoo, wa ngɛ nɔ, wa ngɛ nɔ, wa kɛ ni komɛ baa tu munyu hi. Gbugbla jeha wa ngɛ ye ɔ nɛ ji Kpeledo jeha. Wɔ yo mɛ hu ba puɔ si kɛ hyɛ, wa baa na nɔ komɛ hu nɛ mɛ hu wa kɛ mɛ baa tu munyu. Ke jua kpa we ɔ, wa ngɛ jua mi ja kɛ, ke e kpa a, wa baa ho je a. Honourable A.T. Mensah, lɛ nɛ bi ɔ nɛ, lɛ nɛ bi ɔ nɛ, wa nu mo kake. Honourable, e ba ngɛ nga a. Honourable, lɛ hu e ba hi si. Honourable A.T. Mensah, lɛ hu lɛ nɛ e ba hi si piɔ nɛ. Lɛ hu wa baa sue konɛ lɛ hu e ha ma bi tsuaa jeha. Kaa bɔ nɛ wa nɛ wa ka e ha ma bi tsuaa jeha. Lɛ hu e ba ha ma bi tsuaa jeha. Nɛ kaa lɛ hu e pee gɔnti. Yoo, daa wa pɛ nɛ wa ngɛ manye bie o. Manye ba o. Wa ngɛ hla nɔ ha ma bi tsuaa jeha, mɛni jeha sɛ gbi nɔ ha kɛ ha mɛ? O, jeha be ma de ma na wɔ. Nɛ wa bu tsuaa nɛ wa baa tsua, wa je nyu. Ke wa yeɔ nɛ wa nuɔ nɛ wa ko je nɔ ha jɔ. Wɔ ní tsu tsuaa. Nɔ fɛɛ nɔ ní tsu ya nɔ ha lɛ, bɔ nɛ a pee nɛ jeha nɛ wa ba nɔ, lɛ ba nɛ ba wa nɛ nɔ ekle pe bɔ nɛ wa kɛ pee na. Tsua manye a ba. Yao, Honourable A.T. Mensah, ɔsa mi sa brampa mi pɔ wa shɛ nyumu nɛ ko tsɛ biɛ pɛ tsɛ ogba sɛ, lɛ hu e nya gbi nɛ, aloo e sɛ gbi nɛ lɛ hu e kɛ ha nɛ. Wa ba ya nɔ, yoo, gbugbla jeha ji ní nɛ wa ngɛ ye ɔ nɛ, wa ngɛ gbugbla jeha ye. O pɛ nɛ ja jeha nɛ Kpeledo ɔ kɛ nyɛ ngɛ lɛ nae kɛɛ, last 4 years ɔ, nyɛ du si this year ní nyɛ ngɛ do kɛ nyɛ ngɛ lɛ nae kɛɛ? Kpeledo nɛ wa ngɛ lɛ nae ɔ nɛ. Wa ngɛ lɛ nae ɔ, wa ngɛ lɛ nae. Akufo-Addo, e ku wa kojo. Wa kɛ be Kpele tso si. Ke ja nɛ ngmɛɛ wa Kpele wa kusum e ha wɔ. Wa kɛ ba ni wa ngɛ do. Emi a di mi we wa yo a tia wo tɛ ko. E ki wa Kpeledo yoo. Tia e ya nɛ ba na wɔ. Nɛ wa ngɛ do. Nɔ nɛ wa ngɛ do. Nɛ nɔ nɔ nɛ. O pɛ nɛ nyɛ tsumi. O pɛ nɛ ja jeha nɛ ɔ, Kpele ɔ kɛ ní mi, kɛ ní wui ya lɛ kɛɛ? O pɛ nɛ ja jeha nɛ, ja jeha nɛ ya yo fai. Wa ba matsɛ, be jeha tsake. Wa ba matsɛ, be jeha tsake, be jeha nɛ. O pɛ nɛ nyɛ na lɛ different lo, nyɛ matsɛ ɔ hu mɛni ji e biɛ? A tsɛɛ lɛ Nene Waka. Nene Waka. Number one. Okay. O pɛ nɛ wa kale kɛ ní ba tsu munyu kɛ ka ha ma bi ɔmɛ bɔ nɛ a na lɛ ha. O pɛ nɛ nyɛ ngɛ live ngɛ Plus TV. O pɛ nɛ ja jeha nɛ Kpele kɛ nyɛ na lɛ kɛɛ? E ngɛ ngɔ. E ngɛ ngɔ yoo. A je be. Jeha nɛ wa be tsuɔ si, dale wa ba tsuɔ si, tsuɔ si e ngɛ ngɔ kpa. Nɔ fɛɛ nɔ bɛ ma. O pɛ ní nyɛ na matsɛ e he ɔ, o pɛ nɛ kɛ nyɛ ngɛ la na kɛɛ? Okay. Ní nyɛ na matsɛ e he ɔ. Matsɛ e he ɔ. Kɛ ja jeha nɛ ngɔ. Tabi tɛ ma nɛ ngɔ ngɔ kpa. Nɛ wa hiɛ, wa ya lɛ blɛoo. O pɛ nɛ, we are live. O ba hɛ nɛ o follow wɔ ngɛ every platform of social media. O ba hɛ nɛ o follow wɔ ngɛ YouTube. O ba hɛ nɛ o follow wɔ ngɛ Twitter. O ba hɛ nɛ o follow wɔ ngɛ efia he. Facebook, o ba Facebook wɔ ngɛ nɔ. Nyɛ pɛ nɛ ja jeha nɛ Kpele ɔ e ngɛ nɔ yae, ni mwɔnɛ ɔ ngɛ nɔ yae, next week e baa ya nɔ, next 2 weeks e baa ya nɔ. O pɛ nɛ STV and Radio, o ba nyɛ nɛ o follow wɔ ngɛ STV and Radio, STV Radio, STV TV, wɔ ngɛ social media, YouTube, Twitter, Facebook. Wɔ ngɛ shwa nɔ, o ba nyɛ nɛ o follow wɔ.